Horas amang inang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami na mungkin boy pamorahok kita mangurupi hita, di pangradiota di jamita na nang si patol hasota di pertangyangan songoninang di parmingguon si ganuk minggu. Di tikion marhite video nang patol hason nami tu hita pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di jamita di hari Minggu di tanggal 1 Maret 2026. Turpuk jamita dihita di parmingguota ima sian Johannes bin Dutulu ayat sada saha rodi ayat 10 pitu. Amang inang duktakas hujahami turpuhon omma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita laho pamorahon jamitata di parmingguota. Nah parjulu selalu harus kita pahami bahwa iman bukan sekedar warisan keluarga, warisan budaya, atau warisan tradisi agama. Iman pada dasarnya adalah keputusan pribadi. Keputusan pribadi atas kesadaran mendengarkan suara perintah Tuhan yang memanggil. Kesadaran karena hukum Tuhan telah diletakkan, ditaruh di dalam hati kita, lalu kita menyadari panggilan Tuhan dan kita beriman kepadanya, dan itu adalah personal ataupun selalu merupakan keputusan pribadi. Contoh yang paling dekat adalah Abraham. Tetapi di perjanjian baru, contoh yang paling dekat ima turpukta haputusan ni si Nikodemus laho pajupang dohot Jesus tiborgeni patubuhon manang mamboan godang haimbaruon di ibana terlumobi may haluaon panandayon na sitong taringot tude bata jala dapotan haluaon ibana di ida ibana holong ni rohani de bata. Jadi haputusan ni si Nikodemus nakpe secara aturan maralo tu hadirion ni ibana aturan na mengingkat ibana songon guru besar ahli Taurat ide benar ro ibana diborngin niari alai tungpe diborngin niari ibana dinaholomi ro mandapoton Yesus. Dia tetap mengambil keputusan untuk datang pada Yesus. Tetap dibuat imana keputusan Roma au. Jadi sudah aka aturan, sudah aka tradisi, sudah aka biar ni roha rupani nakin ala ni ikatan ni mana songon guru besar, songon ahli Taurat, songon ahli hawarang Parisi. Nakpe di arian manudati mana putus Yesus alai pada prinsipnya diborngeni yang sada istimewa na khusus berengota borhak doi mana mendapatkan Yesus. Jadi itu adalah keputusan pribadi. Menyangkut tadi yang kami sampaikan di awal, iman selalu soal keputusan pribadi. Dan itu disebut keputusan yang berani. Haputusan na barani menghadapi tantangan. Nakpe borngin bisa jodoh dong marni daibana. Alai di putusan ibana borhat mendapatkan Yesus. Di siro ibana tu Yesus dapat ibana mah haimbaruon. Jala haimbaruon taringot tu haluaon na pinatolhas ni Yesus bukan sekedar perbaikan sikap hamubaon ni parange sian na sosongonokian gabe songonon tang sesimpeli ipatorang Yesus du tu ibana taringot tubuh gabe tubuh na yang baru. Daktar pahami ibana secara logika pikiran ni jolma tukpe imana ahli Taurat moldo dia tu si bana. Tukpe ibana halak Parisi tukpe dijahana sida do di anurirang Jeremia nong mandok rupani tu bagasan rohana sida noma hu suraton fatiku moldo jalan taratu si bana tubuh siang ginjang. Tapi tubuh siang ginjang ima panjaloon di asid hot holong ni roha ni debata ima di haporsyota Kristus Yesus nong ro tu portibion. Jala di Yohanes 10 ayat 10
itu kembali menjadi keputusan pribadi. Alaido dosi na porsea gabe hanguluan haluaon mai di aka na porsea di ibana. Jadi holong ni rohani de batatu portibion di usehondo. Anugerah itu dicurahkan. Dan bagian kita adalah menerima. Di usehondo holong ni rohani de batatu portibion. Alai tang dapat titai molo sotajalo di bagasan haputusan pribadi. Jadi ayat nama cebalga Yohanes 10 ayat 10 holong ni rohani de batatu portibion. Ada dong di sini ada istimewa keputusan pribadi. Dihaporsiai hodo manang nadaw. Jadi uberi kami diterpuhon Roma tu Yesus tibu maro. Ida jala tadda ma holong ni rohani de bata. Holong ni rohani de bata tu portibion anugerah Allah yang besar jaloma di bagasan haporsiaon. Ido upikir hami jami teton asa taingot holong ni rohani de bata tu saluhut portibion. Tajalo dui marhite na porsea hita di Kristus Yesus. Jadi di tikiope iko buatot tado haputusan. Aku mau mengikut Yesus. Aku mau meneladaninya. Aku mau mengenal Tuhan lebih dekat lagi. Mengenal kasih Allah yang besar di dalam Yesus Kristus. Naing hamau liate honokku holung rohani de batana belgatu portibion marhite ngulu nasitong di bagasan Kristus Yesus. Jadi turpukon mengajak ruas ni huriata lamananda holong ni rohani de bata nabalga tu portibion di bagasan Kristus Yesus jala maka nguluhon haluauni maka mauliatehon holong ni rohan nama cebalga marhite ngulu nasitong hombar tu lomo ni rohani de bata